çi kunê ax kena? Îtka mixa kenê düz. Mixu kenê düz? He. Mixu nêsinê bira? Mixu mesela çakmış kenê, diregarî. Allah Allah. He, tirpana virazeno. Tika koytî o? Tika garaj o. Garajê kam o? Garajê çê komşuyê ma. Garajê motoran. Cîran, cîranê sima. Cîranê ma. Ya sanki ma korku filmi derîme. No çik o, tel o? Ha, tel a. O çik o? No kablo. Na tirpana danê gure, fermo. No çik o, ax kena, tövbe tövbe. No çik o? No postê. Postê çinay o, hêş o? Nê can. O çik o? Postê hêş nîyo, postê mî yo. Mî yo? He. Vergî orada. Tövbe tövbe. Namê to çik o bira? Namê mi Veysel. Ma xo sas kerd Veysel. Ez mi to ra ma xo tika sas kerd. Garaj, baraj vî, garaj, garaj, garaj. Garaj de ma xo sas kerd. Wes a, se kena, rind a, zahmetune ke vênena, hal, usil. Çi esto, çi çin o dewe de? Bê to çin o, îşte dewe de çi bo? Dewe de to çin o? He, to çin o, herkes xebetîno. Ma ameyme tika, silîye vorena bira. Mecbur. He, bereket o. Ha, bereket o. He, bereket o. Esmer silîye jêde vorê? Gelê varta. Ha, vor mor? Var, ez zimistan îtka nîbîya, İzmir de bîya. İzmir de? Gelê varta. İzmir de se kerdêne? Xebetîn, şe xebat. Çi, kotî xebetînê? Balık fabrikası de. Ha. He. Balık fabrikası de çi îs kerdêne to? Ben şeydim. Kepçecî bîya. Ha, ti kepçecî bîya. He, kepçecî bîya. Yani kepçe mepçe to de destebere yeno yani. He. Dozer mozer ramena kepçe. O hên nîyo. Çik? Balığa kenê yük. Kazanê. He, balığı anê o kam, ti va, gemîye ra anê? Var dêno. He, gemîye ra anê. Yanaş kena, dêmdan ortağı kenê boylamış. Be, senê mosî? Balığı zonê ma de mosî vanê, zona? He, he. Ya, senê mosî, cinsê xo çik o? Çupra, levrek estê. Çupra, levrek. He, iki çeşit amenê. Di çeşit. Di çeşit. Ju çupra, ju levrek. Ju levrek. Denizu menizu ra kenê topanê, hene ma? Deniz ra, çiftlik ra, çiftlik o esto. Ha, çiftlik, çiftlik ho koyto. Hükdür o. Deniz der o. Zerrê deniz de çiftlik. Ha, zerrê deniz de çiftlik. Uza ra cênê anê, hene ma? Uca ra anê, siparîş yeno, kamyona ruşnenê. Ti, eke biz zumustu sona uza İzmir de gurena, tepîya usar cêrena ra yena? Yena. Zewjîya ti? Zewjîya. Ya. Domonê ma estê? Ju çêna mi esta. Haq derd to nêdo, çond serre der a? 6. 6 serre. 6 serre der a. He. 6 serre der a. Domon momon veyve tika manena? He, pîyê mi. Ti xo rê sona uza, ya, lê pîyê to yenê verî. Ti sona uza xebetîna, gurena, ora dime yena. Tika zumustu kar çin o, se bikerî, mecbur sona. Zumustan kar çin o, mecbur. Ha, to mekteb çi wendo? İlkokul wendo. Ora dime ça bas nêkerd, ça lîse nêşe, ça unîversîte nêwaste? Ya o zaman heves nêkerd, yanî wendişê ma çinê bî. Bîya posa ama. He. Ha? Pişmanlık nîya. Çay? Okuma olmadıktan sonra bak. Okuduğun zaman gerek ki Zonê ma, ya. He. Gune ti wayirê none ve? Wayirê none. Ya. Nika, eke nêwanî çutir bena wayirê none? Ya xebetîme çok şükür. Hayvancılık, çiftçilik. Mêsin çimi esto? Mal, mêsin esto. Doğru. Durumê to rind o. Xo rê xebetîme. Dirê kötü. Durumê to rind o, eke ti ke motazê keş nêbena, mesele çin a. Yanî, ez to ra xatir wazo. Ti qesê to ke esto, qesê to ke esto, keşê ke selamunê ho rusnena, birusne. Ora dime ez pede pede şêrî. Kamê selamunê ho rusnena bira? Îtka İzmir Torbalîye de mordem ma esta. Kam esto? Wa mi, abîyê mi. Wa to. Kulî oca re. Pêro Torbal derî. Hepsine çok çok selam söylerim. Aleyküm selam. Zöv. Xunde. Ma kî İzmir Torbal rê, İzmirê pêrune rê xunde dest ko selamê xo rusneme. Rind qayîtê xo vê, dewa sima de vîme, tika meyman vîme, xatir ve to bira. Hadi. Hadi, xatir ve to. Sima xêr amê, çima ser. Xêr mendî.